Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube saya, Bella HD. Nah, pada kesempatan kali ini aku akan berbagi tips dan info untuk kalian semua mengenai cara menghilangkan batuk dan pilek. Jadi, apabila di rumah Anda ada yang terserang batuk dan pilek, jangan buru-buru dikasih obat dokter. Coba dulu menggunakan ramuan ini. Jadi di sini bahannya ya, 1 siung bawang merah seperti ini, kemudian kita tambahkan dengan jahe seperti ini ya, lalu ini ada jeruk nipis dan madu. Manfaat jahe untuk menghilangkan batuk dan pilek. Jahe mengandung berbagai zat aktif yang dapat membantu meredakan batuk dan pilek, diantaranya gingerol membantu membuat saluran napas lebih lega. Zat antiinflamasi meredakan peradangan sehingga dapat meredakan sakit tenggorokan. Minyak asiri meningkatkan aliran darah dan suhu tubuh sehingga dapat meredakan meriang, flu dan batuk. Manfaat bawang merah untuk menghilangkan batuk dan pilek. Bawang merah mengandung beberapa senyawa yang dapat membantu meredakan batuk dan pilek, yaitu quercetin, bersifat antihistamin yang dapat meredakan gejala alergi termasuk batuk dan pilek. Sulfur dapat melegakan dan mencairkan dahak yang disebabkan oleh flu dan batuk. Allicin, senyawa antimikroba yang dapat membunuh bakteri dan virus penyebab flu dan batuk. Dan vitamin C membantu menjaga fungsi kekebalan tubuh. Ketiga, manfaat jeruk nipis untuk mengobati batuk dan pilek. Kandungan vitamin C, minyak asiri, dan zat antimikroba dalam buah jeruk nipis dapat membantu meredakan batuk dan pilek. Dan yang terakhir adalah manfaat madu untuk menghilangkan batuk dan pilek. Madu dapat membantu meredakan batuk dan pilek karena mengandung berbagai zat yang bermanfaat seperti antioksidan, membantu menangkal radikal bebas yang menyebabkan berbagai penyakit. Antiinflamasi membantu meredakan peradangan pada saluran pernapasan. Jadi yang pertama-tama kita lakukan, kita akan kupas terlebih dahulu bawang merahnya ya. Kemudian jahenya juga kita akan kupas. Nah, setelah dikupas seperti ini, kemudian dicuci terlebih dahulu hingga bersih ya. Kemudian ini si bawang merahnya ini sama si jahenya dipotong halus-halus ya, atau diparut. Nah, ini dia bawang merahnya sudah dicincang halus-halus ya, atau dipotong halus. Kemudian jahenya juga dipotong halus-halus, atau bisa kalian parut ya menggunakan parutan keju. Nah, setelah seperti ini lalu diseduh menggunakan air panas. Nah, ini dia sudah saya seduh ya. Kemudian kita tunggu sampai hangat kuku. Nah, setelah didiamkan sekitar 5 menit, ini sudah hangat ya, lalu kita aduk terlebih dahulu. Kemudian ditambahkan dengan madu. Jadi kita tambahkan dengan madu sesuai dengan selera. Lalu diaduk lagi. Kemudian ditambahkan dengan perasan jeruk nipis.
kita tambahkan dengan perasan jeruk nipis ya, usahakan bijinya jangan sampai ikut. Jadi jeruk nipisnya ini juga disesuaikan dengan selera. Dan diaduk lagi hingga semuanya tercampur dengan rata. Lalu ini diminum pada pagi hari dan malam hari sebelum tidur. Jadi kalian ya, ingat ya, diminum 2 kali sehari, yaitu pada pagi hari dan malam hari sebelum tidur. Ini diminum sampai batuknya betul-betul sembuh ya. Jadi ini sangat ampuh untuk menghilangkan batuk dan pilek. Nah, obat batuk, flu dan pilek ini bisa kalian gunakan untuk anak-anak hingga lansia. Jadi ini bisa kalian minum beserta ampasnya ya. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan nantikan video kami selanjutnya. Wassalam.